As I was praying for the theme of 2026, I was reading John chapter 2, and it says, "This beginning of the signs of Jesus he did in Cana in Galilee, and manifested his glory, and his disciples believe in him." I declare that 2026 will be the year of God's glory. Jesus be the name. Oh, Jesus be the name that gets all the glory. Oh, Jesus be the name. Jesus be the name. Oh, Jesus be the name that gets all the glory. Jesus. The word glory is mentioned over 600 times in the Bible. Moses cried out to God and he said, "Lord, show me your glory." And Jesus is the total embodiment of the glory of God. The Bible says that he was full of mercy and truth. In 1 Corinthians chapter 10, verse 31, it says, "Therefore, whether you eat or drink, or whatever you do, do all for the glory of God." In the book of Habakkuk, it says, "For the earth shall be filled with the knowledge of the glory of the Lord as the water cover the sea." Sing Jesus be the name. Jesus be the name. Jesus be the name that gets all the glory. Yeah, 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 yeah. Hallelujah. Praise the Lord. Ni sa yadra vinaka soqosoqo lotu. Sa yadra vinaka, kerei keda meda tucake na mataka nikua. Hallelujah. Ka taleitaki ka marautaki dina na mataka nikua. Rawa ni da mai soqoni vata meda mai qarava na noda Kalou. Hallelujah. Kerei keda mada ga meda veivukiyaki mada ga, lululu vei koya duri tiko qori e yasamu. Vakabula, vakayadra vua na mataka nikua. Hallelujah. Kerei keda meda vakavinavinakataka mada ga na Kalou ena siga vinaka daidai nikua, na yaca ni Gone Turaga ko Jisu Karisito, na yaca ni bula, yaca dauveisereki, dauveivakabulai, dauvemaroroi, dauveisotavi ena siga vinaka daidai nikua. O koya na Kalou ni valu. Hallelujah. Ke sega o koya, sega ni rawa ni da mai duri tiko na mataka nikua. Hallelujah. Tukuna na nona vosa ena Same 98, na tikina e 4, dou sere Turaga na Kalou cecere. Jisu, Jisu. Io Turaga. Me nomuni. Io Turaga. Na cecere. Me nomuni. Me nomuni. Jisu, lagilagi, na lagilagi. yacamuni, ka me yaco tiko ga na nomuni lewa, ka me caka tiko na lomamuni e vuravura me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Keimami cabe mai vei kemuni ena vakavinavinaka, na vakamolimoli. Keimami vakacerecerei kemuni na ivurevure ni neimami vinaka ena mataka vinaka edaidai. Keimami cavuta neimami vakavinavinaka vei kemuni ni sa sega tale ni dua na yaca e rukui lomalagi e soli mai vei keimami na tamata me keimami bula rawa kina, na yacamuni ga Jisu. Keimami laveti kemuni na ulumatua ni tucake tale mai na mate. Na Kalou yalo savasava, o ni a voli keimami ena nomuni dra savasava. O ni a qai qisi keimami me keimami tui ka bete vua na Kalou ka Tamamuni. Me ia ga vei kemuni na vakarokoroko kei na lewa kei na vakavinavinaka ka sega ni mudu. Keimami vakacabora vei kemuni na neimami soqoni oqo ena mataka vinaka edaidai. Mo ni vakacerecerei, rokovi na Kalou ena dina ni nomuni vosa keimami na rogoca vata ena mataka vinaka edaidai. Ni nomuni vosa sa vakataudeitaki mai lomalagi me sega ni oti rawa. Ni nomuni vosa ena vakamacalataki ena siga edaidai, ena vakavukui ira era sa sega ni vuku. Ni nomuni vosa ena dau cina tu ki na yavai keimami ka rarama ki na neimami sala. Ni nomuni vosa o ni sa dau vakatala ena sega ni lesu tale wale ki vei kemuni na neimami Kalou. Ena vakayacora mada ga na veika o ni sa vinakata kei na inaki ni nomuni vakatala na dina ni nomuni vosa. Mo ni vakalagilagi, vakacerecerei, rokovi, dokai tiko na Kalou ena neimami soqoni ena mataka vinaka edaidai. Keimami vakacabora ka vakatabuya na soqoni oqo ena vukumuni, Jisu na iVakabula. Aleluya. Vakasausautaka mada na Turaga ena mataka vinaka edaidai. Aleluya. Aleluya. Daunisame e kaya, au a reki ni ra kaya vei au, tou mai cabe ki na vale i Jiova. Au a reki ni ra kaya vei au, tou mai cabe ki na vale i Jiova. Ni sa bula vinaka. Ena vuku saka ni nodrau bula na veiliutaki na italatala qase Suliasi Kurulo, Naumere Kurulo, kei ira na vuvale vakaitalatala, kei ira na qase veiliutaki ena noda loma ni valenilotu. Au taura na gauna vinaka meu kidavaki keda kece ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu nomuni cabe mai vakalewelevu ena vale ni noda valenisoro meda mai qarava vata na Kalou ena mataka vinaka edaidai, mai na wasewase naba 1 ki na wasewase 47 kei na isoqosoqo lotu mai Tovata. Vinaka vakalevu nomuni talairawarawa tiko ki na dina ni vosa ni Kalou meda mai vakasoqoni vata ena mataka vinaka edaidai. O ni sa kidavaki tale ga na wekai keimami. O ni qai tiko vakadua beka na soqoni oqo, ni gole beka mai dua na ogaoga vakamatavuvale, o ni digitaka mo ni mai tiko vata kei keimami ena noda sokalou vata ena mataka vinaka edaidai. Keimami via kaya vei kemuni, ni sega ni vulagi, o ni taukei ena valenisoro ena Walava Centre ena mataka vinaka edaidai. Au taura tale ga na gauna vinaka oqo meu kidavaki ira na wekada era vakarorogo ka ra vakatuduliga mai, sarasara tiko mai na ivolamata kei na YouTube ena mataka vinaka edaidai. Keimami sa vakavinavinakataka ni na da vakaivotavota vata ena dina ni vosa ni Kalou ena wasei vei keda ena mataka vinaka edaidai. Vanua cava ga o ni vakarorogo tiko kina, na loma ni nomuni veivuvale, valenibula, valeniveivesu, valenicakacaka, se na yasai vuravura cava ga o ni vakatudaliga mai kina se sarasara tiko mai kina, keimami sa kidavaki kemuni yani ena yaca ni Turaga o Jisu Karisito, na ulumatua ni tucake tale mai na mate. Aleluya. Au sega tale ni taura vakabalavu na vo ni gauna oqo vei keda, sureti iratou tiko na noda tabana ni tukutuku me ratou vakaraitaka sara vei keda na itukutuku meda qarava vata ena loma ni macawa. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti, eda sa veivakauqeti meda sema vata ena noda lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi, na noda sotasota vakasel ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tubu vakaisoqosoqo lotu. Vakaraubuka ena 9 na kaloko ena bogi me yaco ena 5 na kaloko ena mataka, na nodra masumasu na turaga kece ena World Harvest Centre, ena qaravi tiko ena noda valenilotu. Ena siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko ena mataka lailai, ena vakayacori tiko kina na noda masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda valenilotu. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena siga Vakarauwai mai oqo: wase ni koro 31, 33, 34 kei na 35. Oqo e baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu ena Siga Tabu. Ena macawa mai oqo e Siga Tabu tiko ni Curu Vakatui, se Palm Sunday. Era na veiliutaki tiko kina o ira na noda gone se Children Ministry ena noda lotu ena mataka. Ena noda Mission Sunday tale tiko ga, eda sa uqeti meda tiki ni kena tokoni na veiqaravi ena wasewase o Aferika. Na noda gauna ni lotu: na lotu vakavavalagi ena 8 na kaloko ena mataka, nodra lotu na wekada na Idia ena 8 na kaloko ena Harvest Plaza, na lotu vakaviti ena veimama ni 10 ena mataka, kei na lotu nodra na itabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Haleluya. Dua saka tale na ikuri ni tukutuku vei keda na mataka vinaka edaidai. Ki vei kemuni na turaga kei na marama ena loma ni yasana vakaturaga o Kadavu. Sa kerei ni cava ni oti tiko ga na noda lotu ena mataka vinaka edaidai, ena dua tiko nomuni veitalanoa ena noda loma ni valenilotu. Ki vei kemuni na turaga, marama ena loma ni yasana o Kadavu. Haleluya. Sa gauna saka ni noda soli. Haleluya. Dina ni vosa ni Kalou vei Noa ena Vakatekivu na wase e 8, tikina e 15 ki na 22. Kaya vei keda na dina ni vosa ni Kalou. A sa vosa vei Noa na Kalou, ka kaya, mo lako tani ena waqa, ko iko kei na watimu, kei ratou na luvemu, kei na watidratou na luvemu, kei na ka bula kece ga sa tiko vata kei iko. Na mataqali manumanu kece ga, na manumanu vuka kei na manumanu e yavaiva, kei na ka kece ga sa qasi voli e dela i vuravura. Me ra tubu vakalevu e vuravura, me ra luvea, ka me ra tubu me ka levu e vuravura. A sa lako tani ko Noa vata kei ratou na luvena, kei na watina, kei na watidratou na luvena. A manumanu kece ga sa sega ni lasa kece ga, a ka kece ga sa qasi voli, a manumanu vuka kece ga, kei na ka kece ga sa bula voli e dela i vuravura, era sa lako tani mai na waqa. A sa cakava ko Noa e dua na icabocabo ni soro ki vei Jiova. A sa kauta mai eso vei ira na manumanu yavaiva kece ga sa savasava, ka so na manumanu vuka kece ga sa savasava, ka vakacabora me isoro kama ki vua ena icabocabo ni soro. A sa boica na isoro ni veivinakati na Kalou ko Jiova, ka kaya e lomana ko Jiova, sa dina, sa ka ca na nanuma ni tamata ena gauna sa cauravou kina. Ia kau na sega ni vakarusai vuravura tale ena vuku ni tamata. Kau na sega tale ni qai cudruva na ka kece ga me vaka kau sa kitaka oti. Ia ni sa tiko ko vuravura, ena sega ni mudu na vula i teitei kei na vula i kelikeli, liliwa kei na katakata, na vula i katakata kei na vula i liliwa, siga kei na bogi. Ni sa tiko ko vuravura, ena sega ni mudu na vula i teitei kei na vula i kelikeli, liliwa kei na katakata, vula i katakata kei na vula i liliwa, siga kei na bogi. O Paula ena karua ni vola vei ira mai Korinica, kena wase e 9 na tikina e 6, kaya vei ira na isoqosoqo lotu mai Korinica, ia oqo, o koya sa kaburaka vakalailai ena tamusuka tale ga vakalailai. Ia ko koya sa kaburaka vakalevu ena tamusuka tale ga vakalevu. E rau veiwekani na vosa na teitei kei na kabukaburaki, na kelikeli kei na tatamusuki. Ia sa vosa tiko na Kalou vei keda, ni sa tiko ko vuravura, edaidai eda se tiko ga oqo ena dela ni vuravura. Ia ena sega ni mudu na vula i teitei kei na vula i kelikeli, liliwa se katakata, vula i katakata se vula i liliwa, siga kei na bogi, na teitei kei na tatamusuki ena yaco ga. Ia kaya vei keda na vola i Paula vei ira mai Korinica ya, ia o koya sa solia Ena yalo sa vakadeitaka vua na Kalou, ena yalo me soli ka kina, tukuna vaqo na vosa ni Kalou, me kakua ena voraki, se ni sa vakasaurarataki. O koya sa solia ena marau, sa marautaka na Kalou. Aleluya. Noda soli na mataka vinaka edaidai e ka marautaki ena nona iserau savasava na noda Kalou. Ena rawa wale ga ni o soli ka me vaka o bulataka tiko na vosa ni Kalou. Kaya na daunisame o Tevita na Same 92, tikina e 12 ki na 13. Ena bulabula ko ira na yalododonu. Ena bulabula ko ira na yalododonu me vaka na balabala. Era na tubu cake me vaka na sitari mai Lepanoni. Ia ko sa teivaki ena vale i Jiova, ena bulabula ena loma ni bai ni nona Kalou. Aleluya. Me veivakauqeti tiko na Yalo Tabu vei keda na mataka vinaka edaidai, dodonu mo teivaki iko ena vale nei Jiova, na vale ni Kalou. Mo lewena e dua na cell, mo lewena e dua na zone. Kevaka o se bera tiko ni lewena e dua na zone se dua na cell, teivaki iko ena vale ni Kalou. Baleta me yaco vei iko na veivakauqeti ni Yalo Tabu ni Kalou, mo rawa ni dodoliga mo soli ka, baleta na Kalou dau ciqoma na soli e soli tu ena yalo e marautaka. Ena mataka vinaka edaidai. Eda raica ni tukuna tiko na vosa ni Kalou, tamata e yalododonu. E vuqa na tamata yalododonu era volai ena iVola Tabu. Era turaga, marama dau soli. Matai ni tamata a soli taumada o Eparama. E kaya na iVola Tabu, na gauna lesu mai kina o koya na ivalu, na nona sereki Loti mai, e valuta o koya e lima na tui, kena ibalebale o koya e valu vata kei na lima na matanitu. Na gauna valu kina o koya, qai kauta mai o koya na itoki ni valu kece ya. Ena Vakatekivu na wase e 14, tikina e 18 ki na 20. Tukuni vaqo, qai lako mai e dua na turaga, o Melikiseteki, a sa kauta mai na madrai kei na waini, matai ni sakaramede me volai ena iVola Tabu, a caka vei Eparama. A sa kauta mai na madrai kei na waini ko Melikiseteki na tui Salemi, a bete levu ni Kalou sa cecere sara. A sa vosa vakalougatataki koya ka kaya, sa kalougata ko Eparama mai vei koya na Kalou sa cecere sara, o koya sa itaukei kei lomalagi kei vuravura. Me vakavinavinakataki na Kalou sa cecere sara, ko koya sa soli ira na nomu meca ki na ligamu. Sega ni ka rawarawa na valuta e lima na matanitu. Sega ni ka rawarawa. Ia na veitotaki ni Kalou ena bula nei Eparama, ka qai vakayacora Eparama oqo. A sa solia ko Eparama na ikatini ni nona ka kece ga ki vei Melikiseteki. Solia o koya na ikatini ni nona ka kece ga ki vei Melikiseteki. Sega wale ga ni o koya. Lai tubu mai na luvena o Aisake, o Aisake solia tale ga na nona ikatini vua na Kalou. Lai cadra tale mai o Jekope, o Jekope solia tale ga na nona ikatini vua na Kalou. 430 na yabaki ni se bera ni soli na ivunau, sa vakayacori tiko mai na ikatini. Koya gona vei keda na mataka vinaka edaidai, ka bibi ni da solia na noda ikatini, ya na nona ivotavota ga na Kalou. Ia sa qai mai volai na ivunau, sa vakamatatataka o Malakai me da vakatovolei Jiova mada ena noda ikatini, noda isigana, noda imadrali. Tukuna vaqo na Kalou, o koya na qai dolava na lomalagi ka sovaraka vei keda na ka ni veivakalougatataki kece ga ena veiyasana vakalomalagi. Koya gona vei keda na mataka vinaka edaidai, iko mai soli tiko ena mataka vinaka edaidai, mai soli tiko ena nomu marautaka tiko na mai qaravi Kalou ena siga edaidai. Sureti iratou tiko na dau ni tauri soli. Aleluya. Meda sa masu mada. Aleluya. Turaga, tacake na yalo i keimami ena vakavinavinaka. Me vaka ga e kaya na dina nomuni vosa, Turaga. Mo dou dau soli, ka na qai soli lesu tale vei kemudou. Na ivakarau vinaka, tabaki sobu, kurekureitaki vata, vuabale, era na qai solia na tamata ena lomaseremudou. Na ivakarau ga dou vakarautaka, ena vakarautaki lesu tale ki vei kemudou. Turaga, keimami tacake ena vakavinavinaka ni o kemuni o ni sega ni tamata mo ni dau lasu. Na veika o ni sa kaya, Turaga, ena yaco vakaidina ga. Mo ni rokovi, dokai na Kalou na veisolisoli sara, solisoli kece sara ciqomi ena mataka vinaka edaidai. Rokovi, dokai, vakalagilagi tiko ga na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Aleluya. Sureti iratou tiko na matasere, dua tiko vei keda na sere, ni tauri tiko vei keda na soli ena mataka vinaka edaidai. Udolu na vuna meu vakavinavinaka. Jisu ko ni sa rui vinaka. Sinai ena loloma dau veiciqomi. Tamaqu ko ni sa vakabulai au. Udolu, udolu na vuna meu vakavinavinaka. Jisu ko ni sa rui vinaka. Sinai, Sinai ena loloma dau veiciqomi. Tamaqu, Tamaqu ko ni sa vakabulai. Keimami laveliga tu, keimami tucake vata mada ga na mataka vinaka edai. Vakanamata tu mada ga na yaloda vua na Turaga. Laga tale tiko mada vakadua na italetale ni sere ya. Vanua mada ga o tucake kina na mataka nikua. Sokalou tale tu mada vua na Turaga, vakavakarautaka tu mada ga na yaloda meda rogoca na vosa ni Kalou. Keimami laveliga tu vei kemuni na vu ni bula, Jisu vinaka, io, vinaka vakalevu. Ko ni sa dau tu voleka, tavoya na wai ni mata, Jisu na vatudei au duri kina. Keimami laveliga tu, laveliga tu, io, vei kemuni na vu ni bula. Vinaka Turaga, io. Vinaka vakalevu. Ko ni sa dau, ko ni sa dau tu voleka, io. Tavoya na wai ni mata, Jisu na vatudei au duri. Keimami laveliga, laveliga tu. Keimami laveliga tu. Vei kemuni. Vei kemuni na Kalou yalodina, Jisu. Jisu vinaka. Dau veimaroroi. Ko ni sa dau, ko ni sa dau tu voleka, io. Tavoya na wai ni mata, Jisu na vatudei au duri. Na yaca tale ga, io. Na yaca tale ga, uasivi, uasivi taudua. Ni sa solia vei au na yakavu ni keimami doka. Kalou yalodina, yalodina ka yalololoma. Mai na loqi tabu sara, Tamaqu vinaka, io, vinaka vakalevu. Keimami laveliga tu, keimami laveliga tu. Vei kemuni na vu ni bula. Jisu vinaka. Vinaka Turaga. Vinaka vakalevu. Ko ni sa dau, ko ni sa dau tu voleka. Tavoya na wai ni mata. Jisu na vatudei au duri. Keimami laveliga tu, Jisu. Io, Turaga Jisu. Vinaka Turaga. Vinaka vakalevu. Ko ni sa dau, ko ni sa dau tu voleka, io. Tavoya na wai ni mata, Jisu na vatudei au duri kina. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na mataka edai. Vinaka vakalevu ni vaqo tu na kena irairai. Keimami vakaio ni neimami vinaka e vu ga mai vei kemuni Turaga. Na veika e lako curumi, na butoleka ni bula, na tekiveiyaga ni bula. Keimami kila ni veika e rairai e vakalailai wale ga. Ia na veika e tawa rairai e tawa mudu. Na ka keimami lako curuma oqo na isalusalu wale ga boi vinaka ni veika o ni vakaiotaka me matanataki kina na nomuni lagilagi ena vakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu na veiwai ni mata kece e turu tiko na mataka edai. Nomuni vosa e kaya tiko ena dua na isema, weeping may endure in the night, but joy comes in the morning. Vinaka vakalevu na marau ni Turaga sa vu ni neimami kaukauwa. The joy of the Lord is our strength. Na marau ni Turaga sa vu ni neimami kaukauwa. Na marau ni Turaga sa vu ni neimami kaukauwa. Vinaka vakalevu Tamaqu na veibula vakayadua ni vakayarayarataka mai. Vinaka vakalevu na marama, na turaga, na cauravou, na goneyalewa. O ni vakayarayarataka mai na mataka edai. Matata nomuni vosa na vola i Joni, e sega ni dua na ka e caka mo ni sega ni cakava. Thank you for your angels here this morning. We deploy your angels in this place. Kalou levu na Yalo Tabu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na qasenivuli naba dua. Kemuni na qasenivuli ni veiqasenivuli. Keimami sega ni leqataka na ka keimami kaya, se na ka keimami, na veika e biuta tu mai vei keimami na mataka, keimami kila na Yalo Tabu e sa lesuva oti mai neimami veisiga ni mataka. Ni qai vosa vakamatata vei keimami na mataka nikua. Turaga, koya e vakatataro me saumi nona taro. Koya e tauvimate me na vakabulai na mataka edai. O koya sa via druka tiko, sa wadabele, me qai vakaukauwataki tale na mataka edai. Vinaka vakalevu na lomalagi tadola. Me sa tagutuva nikua na veicakacaka ni butobuto kece ga. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Karisito. Na veivosa muri kece ga. Na veivosa minimini kece ga. Na veivakanananu cala kece ga. Keimami sa cavuraka, basuraka, talaraka sobu ena mataka edai, sega na nomu ivotavota. Kaya na nomuni vosa, na veika e sereki i vuravura e sereki tale ga mai lomalagi. Keimami sa ciqoma na bula. Keimami ciqoma tiko na veisereki. Mo ni laveti na Kalou ni vosa vinakataki tiko na Kalou. Laveti vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Jisu na iVakabula. Lululu mada ga veika tiko e yasamu. Vakayadra mada ga vua, toro sobu tale toka nomu idabedabe na ka mataka vinaka edai. Vinaka vakalevu matasere. Praise the Lord. Praise the Lord. E lolo mada ga mai ke o marautaka tiko na mataka edai. Au kila vakadinadina bula tiko vei au na Yalo Tabu. Dua na noqu vakavakarau meu mai duri i ke, e vaka ga au se qai lako mai vakadua va na pulpit qo. Baleta sa veiba tiko mai na ka e tiko na noqu vakasama, vata kei na ka e vinakata na Yalo Tabu me tukuni. Baleta qo sa gauna tiko ni Yalo Tabu, sa sega ni qai gauna ni nomu vakanananu vakatamata. Sa sega ni qai gauna ni yavusa o cavutu mai kina. Tabu saka yani, sa sega ni qai gauna ni nomu itutu vakalotu. Sa sega ni qai gauna ni nomu itutu vakavanua. Qo sa gauna tiko ni Yalo Tabu. Kevaka e dodonu e dua me vakaliuci, me vakaliuci na Yalo Tabu. Baleta o koya na vu ni ka dina. Na veika tiko e yasamu, na nomu vakanananu rawa ni vakaberai iko na mataka nikua. Tukuna vua, na nomu kila rawa ni vakaberai iko na mataka nikua. Tukuna vua na nomu itutu vakalotu, rawa ni vakaberei iko na mataka nikua. Ni o lako mai vua, lako ga mai vua na ikarua tu, ni o sega ni kila tu e dua na ka. Empty. Raica ka tiko e yasamu, empty mada mai, zero mada mai, zero. Na Yalo Tabu e nona mesemese na vakasinaita na tamata e karamaca. Na vakasinaita na tamata e kamusu. Ni o lako tu mai, ni o sa sinai vutucoqa tu mai na nomu lotu makawa kei na nomu kila, oi sega, na Yalo Tabu na tavali, na vaqara tale mada koya e dua. Tavi ka tiko e yasamu, vakacava tiko mada na yalo ni karamaca, se tagi tiko mai na nomu gauna taudua? O masu mai na mataka nikua ni o bera ni o lako mai. Vakacava tiko mada na bula ni lolo, se lolo tale tiko? Se sivia tiko ga na, oti ga na zone, kana, oti ga na fellowship. High five tale vei ka tiko e yasamu. Nikua, a rauta mada na kana, lolo mada vakalevu. Au via wasea wale ga nikua e vica na dina, na siga ni balavu. Au sa rogoca niu sa mai vakaitavi, au sa dabe, dabe, au sa sega ni rogoca rawa dua na ka. Sa vavoleka sara tu ga na mataka nikua. Sa qai lutu e yaloqu na itukutuku. Tukuni koya lako yani koya qori, lai wasea yani vei ira na tiko qori. Au via wasea nikua e dua na, kevaka o na raica na iVola Tabu, throughout the Bible, you start to see one pattern. E dua tiko na pattern e tiko na iVola Tabu. Na veigauna kece e dau toso na Kalou, se veigauna kece e dau veibuli kina na Kalou, e dau dua tiko na principle e dau vagataka koya na vosa oqo na separation. Veigauna kece ni via toso na Kalou, ena wasewase o koya o cei na nona, o cei sega ni nona. Tekivu mai na ivakatekivu me yaco tale ga na Book of Revelation. Ena wasewase tiko na Kalou na vosa oqo na veivakatikitikitaki. Se na separation, na kena vakavalagi. E vica tiko na lesoni au na via talanoataka ga vei keda vakamataka lailai nikua, na mataka lailai edai. Keitou caka crusade tiko mai vei ira na youth. E vica na siga sa oti qo, na Siga Vakarauwai beka. Siga Vakaraubuka ke donu. Raica na levu na ka sa sega ni qai vakamacalataki. Ko ni qai vakamacala vakalevu. Na ka, raica, iko sega ni mai vunau i ke. Sa da rogo vunau vakalevu, sa da raica na meke vakalevu, sa da rogo sere vakalevu. Sa vinakati me laurai na bula, me bulataki na Kalou e qaravi tiko. Me laurai vei iko. Kevaka e sega ni laurai vei iko, me qai lai laurai tale vei cei? Tavi ka tiko sa, me laurai tiko na Jisu vei iko se sega? I noticed something about the God that I serve. He's a God of order. Cava tu vata kei order? Koya e wasewase vinaka koya na siga vata kei na bogi, na marama kei na turaga. Wasewase vinaka koya na creation, koya e bulia e ligana, vata kei na creation, koya e ceguva e gusuna. E wasewase vinaka tu koya na. Sa da lako mai o keda, sa da qai mai bosobosoka vata na ka. Raica ka tiko sa, kua ni o bula bosoka. Kua ni o bula bosoka, kua ni o bula vakataratara. Iko mo bula tamata tawasei mai vua na Kalou. E sega ni bibi na ivunau mai vunautaki. E bibi tiko na bula e bulataki. Ni sa bulataki na bula, ena laurai bulabula o Jisu. Baleta e rawa ni da mai lagasere kece vakaagilosi, da mai vunau kece vaka na duatani na tamata dau vunau. Nomu bula mai vale vaka e, high five vei ka tiko sa, vakacava na bula mai vale? Tukuna mada vua, raici koya mada vakavinaka, na nomu ivalavala ga ena tukuni iko, na sega ni dua tale e tukuni iko. Ei, loma ni vuvale na mataka nikua. E kua ni dua na entertainment mai caka. E sa vakadinataki baleta e dua ga na nona audience o Jisu Karisito. Ena cava keda na sega ni lako vata vakaisoqosoqo lotu. Ena tucake yadua, na lewai keda ga na noda ivalavala. We were having a crusade a few days ago. Sa lako oti na vanua e 50, e 200 vakacaca na youth ra lako yani na campus e Sabula i Nasinu i cake qo. A lako mai e vica na goneyalewa. Mai caka ga na lululu. Veivakabulataki ga, lako na emeni, lesu. A ratou lako mai na campus qo i Samabula. Sa qiri lesu mai e dua na marama e message mai. E dua na tukuni yalo e lako tiko yani qo. Qo mai na tukuni yalo. E dua na gone yalewa drau a lululu ga na siga Vakaraubuka. A lako yani mosi vakadua tu na tabana, mosi tale tu ga na mabuna qo. E cavuta koya na vosa qo. Cavuka oti ga na lululu qo. E vakila koya ni taluva tale ga na bibi ni taba vata kei na mosi ni sarisari. Raici mai vakavinaka, raici, ko mada ni vakasausau, raici mai. Ni maroroi tiko na savasava ni Kalou. Iko sa sega ni qai vakamacala vakalevu. Na kaukauwa ni Kalou e sa na release ga vata kei koya. O ira na noda generation ra muri tiko mai qo, o ira vaqara tu o ira na cava na kaukauwa ni Kalou. Koya sa sega ni qai vakamacalataki. These are thirst that is happening to the youths of the nowadays. Era sa vaqaqara wavoki tiko baleta ni ra sa vakila tiko. The whole world is eagerly awaiting for the manifestations of the sons of God. Ni bera ni lesu mada ga mai na Jisu Karisito me mai kauta na nona isoqosoqo lotu o vuravura taucoko, sa waraka tiko ira na luve ni Kalou. Sega ni CMF, sega ni AG, sega ni, not denomination. Waraka tiko ira na luve ni Kalou me ra basika mai. High five ka tiko sa mo tukuna vei koya, o vuravura e waraki iko tiko, kua ni vakavuravura tiko nomu bula. Tavi ka tiko sa mo kua ni qai vakamacala vakalevu, koya me bulataki. Noqu ulutaga tiko nikua na separation. Solia ga vei au vica na miniti. E dua tale, karua tale mada noqu tukuni yalo. Au caka lesoni tiko mai dua na koro i yasayasa vaka-Ra. Au na sega ni cavuta na yaca ni koro. Era le 30 vakacaca duru tu vaka mataqu. Lako tiko na lesoni, lako tiko na lesoni, sa loloviri mai na katubaleka. Na vatu. Rrr. Kakavorovoro mai na katubaleka. Cacalidilidi mai ke na idakuqu qo na kakavorovoro ni katubaleka. Au sa raici ira yani na sarasara tiko mai, sa ra via tu cake me ra cawadru i tuba. Qai vakalutuka vei au na Kalou, kila na mataqali gauna sara ga vaqo. Au dau qai via vakaraitaki au kina. Au qai vaqo vei ira na dabe, rogoci au mai vakavinaka. Kila o koya e viri mai ya, o koya e sega ni kila ni o Jisu tiko bulabula sara tiko ga i loma qo. Rogoca, rogoca, rogoca. Na gauna ga keimami dabe kina me keitou vakavinavinakataka na Turaga. O koya vata ga na cauravou ko e vireka mai na katubaleka. Sa ole tale mai tuba ya, sa veisivi tale na sui ni jibina. Tavi ka tiko sa mo kua ni dau totolo na gusumu, kua ni dau totolo na yalomu, ni sa nomu ito tu o Jiova na kemu meca kece ga. Na cava mada o rerevaka tiko na mataka edai? Sa qiri tiko mai o ratou na baqe. Raici ka tiko sa mo, o Jiova tiko e sa mo qori. Levi ratou na baqe me ratou qiri tiko mai. Sa qiri tiko beka mai ni sa dui tiko e dua na ka. Tavi ka tiko sa mo, leva tiko beka qori, o Jiova tiko e dua na kona qori, o koya na takoso ga. Au sa via cavuta na mataka edai. Sa tavuki mai na jibi gone qo. Au duri tu yani vaqo i cake. Raica na gauna qo. Walei! A rogo mai e dua na vosa mai tuba. Walei! E vakacava? O iko virika mai na katubaleka qo. Io, kere veivuke. Sa sereki ena yaca i Jisu. Cavuka ga na vosa ya, reset tale na sui ni jibina qo. Tavi ka tiko e sa mo, kua ni qai vakamacalataka vakalevu, koya me bulataki. Sau mada vei Jisu. Lako Yani wase 2 kei na 3. Exodus chapter number 2 and chapter number 3. Write down the chapter, please. So now we have the Israelites in Egypt for about 400 years. O ira na Isireli sa lai bobula tu i Ijipita loma ni 400 na yabaki. Vica na yabaki? 400 na yabaki. Na taro, a ra lai tu vakacava kea na Isireli? O ratou na yavusa 12 o Josefa. Na gauna o ratou volitaki koya kina na tacina Ijipita. A lako o koya, a lai govern-taka tu o koya na gauna a lauqa vakadua tu kina o vuravura. O Josefa na main man tiko ya. Lululu vei ka tiko e sa mo. Raica, kevaka mada ga o beitaki tu, o biliraki tu, qori na Kalou biuti tiko dua na vanua me ra qai kidacala na tamata sa veilaveti na Kalou ena matadra. O Josefa sa tiko mai kea. Sa ra vaqaqara o iratou na Isireli taucoko, sa sega na kakana. Au cavuta tiko qo na separation. Raici koya tiko e yasamu. Na loma ni nomu vuvale sara ga sa na tekivu yavalata tiko na Turaga. He that loves his mother and father more than me is not worthy of me. O koya sa via muri au me kakua ni muria na lomana, colata na nona kauveilatai ka muri au. Sa tiko mai o Josefa i kea. That's how they got there. Sa veiveisau na Fero mai kea. Sa ra qai vakabulabulataki tu na Isireli mai kea. Loma ni 400 na yabaki. Sa qai vosa na Kalou vei Mosese. Tukuna o koya, Mosese, o ira na noqu tamata sa ra vesuki tu mai kea. Raici mai vakavinaka. Na Kalou ena sega ni vakaraitaki koya vei iko kevaka iko tiko vata kei na so na tamata tawa vakabauta. Lako tani mai, vakatikitiki iko tani mai. Me rawa ni, baleta koya qo e special na ka e vakaraitaka vei iko na Kalou. Kila ni vakaraitaka koya vei iko na Kalou, koya na sega ni via vakaraitaki iko vei ira na tamata era sega ni vakabauta na Kalou iko qarava tiko. Koya na vakatikitikitaki iko tani mai, vakaraitaki koya vei iko, iko mo qai lai tukuna yalotaka vei ira na ka e cakava tiko vei iko na Kalou. Dua na separation ya. Sa vosa na Kalou, au sa rogoca na tagi mai Ijipita. O ira na Isireli. Lako Mosese, lai vakatikitikitaki ira tani mai. Dua na vakatikitiki ya. Dua tale na Lako Yani wase 19. Vinaka Jisu. Sa raica na Kalou na leqa levu sa tu mai Sotoma kei Komora. Sa qai lako yani o koya vei Loti. Do you have any family here, Lot? Kila na ka qai tukuna o Loti? I have my sons-in-law. O ira tale ga na vuqoqu tiko qo. Sa cici yani o Loti. Sa tukuna o Loti, na Kalou sa varau lutu na sulufuli kei mata na levu ni valavala ca. Qo na respond mai vei iratou na vuqa i Loti. Iko, o iko vakalasalasa tiko mai, are you joking? Ni gauna via veivakatikitikitaki kina na Kalou vei ira na tamata sa vesuki ira tu na ivesu ni valavala ca, era na nanuma de iko sese tiko nomu draki ni bula. Koya qo sa via lotu vakaca, sa dua na ka na via holiholi tiko vua. Dua ga na ka, Jisu. Dua ga na ka, Jisu. Lololo vei keda tu sa mo, lako tiko ga na Jisu, lako tiko ga na holiholi, lako. Separate them. Dou lako tani mai. Sa tawase mai o iratou mai Sotoma kei Komora. Sa qai dua tale tiko ga na marama na oti Loti. Qai kaya vaqo na vosa ni Kalou, a qai rai kivi. A qai duri masima. Raica, o rau sara tiko ga ni tiko i loma. Raici koya tiko sa mo tiko i loma. Se tu tani tu na yalomu. O zone tiko, o cell tiko, o mai lagasere tiko, na yalomu sa tu tani tu. Au sa via domo ni Kalou vei iko. Raici koya tiko sa mo, lako mai vakatotolo i loma, da qai duri masima tu i tuba. Tou siro tale mada na tikina ni Vola Tabu qo, se vakalevu tiko vei keda na gauna. Tou lako mada ni va na Vakatekivu wase 2. Vakatekivu wase 2, tikina e 7. Kevaka o volavola tiko, vola mada ga so na tikina ni Vola Tabu qo. Vakatekivu wase 2, tikina e 7. Karua ni Korinica wase 6. O wasea mada ga e dua na ka. E dua na marama e tiko i ke, iko tiko i loma ni vale qo. E dua na ka e dau manumanu tikotiko, na bati ni seresere beka qo e dau mosimosi tiko. E vica na bogi sa oti qo sa dau tarai iko tiko na mosimosi ni seresere. Kena karua, e dua tale tiko o raica tiko e tauvi iko tiko na mate ni milamila. Milamila tiko vaqo na ligamu, e milamila tale tiko ga vaqo na kania vamu vaqo i ra. Na Kalou ena vinakata me na sereki iko na mataka edai. Kena katolu wale ga. So na gauna o dau qai saga tiko mo moce na bogi levu, sa sega tiko ni qai moce. Vakasa, osooso tu ga nomu vakasama. Au rai yani vua na katuba leqa iko moce ya, that you're sleeping next to. Au raica ni dua na demonic attack e yaco tiko mai na nomu bula. You're feeling oppressed at night and you're here today. Iko lako tiko mai qo, e na vosa qo, na oca. O oca vakadua tu mai na yagomu. Thank you, Father. Thank you, thank you. Kena ikava. E dua tiko i ke tarai koya tiko na turu ni dra. Vaka sa sega ni qai taura rawa tiko na turu tiko ni dra, turu ni dra balavu. Na Kalou ena vinakata mai na veisereki. Au sa drodro mada ga i ke. Thank you, Holy Ghost. Kena ikalima. E vica na veitamani tiko i ke. Dou saga tiko na vuli ni luvemudou. Levu na vanua e tatao oti kina. Na mataka nikua na nomudou mataka, na Kalou na dolava na mata ni katuba, na sega ni dua na tamata e sogota rawa vakadua. Au sa drodro mada ga, au sa drodro mada ga, vinaka vakalevu. Dua na lomalomani vale ni cakacaka. Niu sa cici yani qo, ke bale sa cici vata ga vata na tamata kece ga. E dua na lomalomani vale ni cakacaka. Au sa raica tiko ni dua na ka na vei, cava mada na vosa, na veiselekavataki e yaco tu i loma qo. Sa lai dusia tiko na lotu o cakava tiko. Sa dusia tiko na ka o cakava tiko baleta ni o qaravi Kalou tiko. Au sa rogoca qo na Yalo Tabu. Qo sa nomu gauna me sa laveti iko kina na Kalou ena matadra na kemu meca. Kei Vakatekivu wase 2 tikina e 7. Au via vakadabera rogoca ga eso na order tiko i ke. Cavuta mada ga vata kei au, God of order. Tavi ka tu sama, ko so na disorder. God of order. God of order. Kalou vakaituvatuva, Kalou vakaivakarau. Ni o raici koya vaqo e matau tu. Ni o raica na vanua e caka tiko na kakase, qori sega ni dua na matau qori. Raici koya sama, ke o kakase tiko qori na tamani disorder levu. Ke ca tiko na yalomu, qori dua na tamani disorder levu. Lululu vei keda tiko sama, na vanua e caka tiko na kakase, lako tani mai kina vakatotolo, qori na vuku vakavuravura. Vai meni mada i cake. Vakatekivu wase 2 tikina e 7, qo na gauna sa ceguva kina na Kalou na tamata. Raici mai. Na imatai ni ka e solia na Kalou vua na tamata, sega ni solia vei koya e dua na lori, e sega ni solia vei koya e dua na vale, sega ni solia vei koya na watina, sega ni solia vei koya na nona cakacaka, sega ni solia vei koya na nona itutu vakoro, sega ni solia vei koya na nona gender, sega ni solia vei koya e dua na position, sega ni solia vei koya e dua na title, sega ni solia vei koya e dua na pay packet, sega ni solia vei koya e dua na fridge me tawa kina na kena, sega ni solia vei koya e dua na vale levu. Matai ga ni ka e solia na Kalou vua na tamata, na nona Yalo Tabu. Ni o via veitalanoa vata kei Jiova, kua ni vosa mai vei koya na nomu itutu vakoro, se nomu itutu vakalotu, se nomu itutu vakacakacaka. Ni o via veitalanoa vata kei koya, yalava ga ni Yalo Tabu, a yalo na Kalou oqo, koya e lotu vua, me lotu vakayalo ka vakaidina. First thing God gave man was nothing else but the Holy Ghost. Tavi ka tu sama, qo sa gauna ni Yalo Tabu nau. Qase, qo sa gauna ni Yalo Tabu. Ei, kemudou na qase, qo sa gauna ni Yalo Tabu. Kevaka o vinakata me raica me kacabote nomu zone, laiva na Yalo Tabu me liu. Kevaka o raica me vakayarayarataka mai na Kalou na tamata, laiva na Yalo Tabu me liu. Ni bera ni a biuti Atama vua na were o Iteni, a vakatawani koya rawa vua na Yalo Tabu ni Kalou. Ni bera ni lai vakatawa ni were o Iteni o Atama, a vakatawani koya rawa vua na Yalo Tabu ni Kalou. Tavi koya tiko sama, ni bera ni lai vakatawa na nomu itutu vakacakacaka, nomu itutu vakavanua. Before you go and occupy a physical position, you have to be filled first with the Holy Ghost. Lakolako, vesuki iko tu nomu itutu, lala tu na bula vakayalo. Ni bera ni vosa vei Atama na Kalou, a solia koya rawa vei Atama na nona Yalo Tabu. Raici mai vakavinaka. Qo sa gauna ni Yalo Tabu keda na veiwekani. It's the time of the Holy Ghost. Kila na Yalo Tabu ni lako tiko mai qo sa veitosoyaki tiko na loma ni vale qo. E so mada ga ra tu i ke, iko sa namaka mo tiko ke na siga vinaka nikua. Sa vosa vei na Yalo Tabu. Vosa ga vei ira na tiko i cake qori. E so vei ira qori dou na mai solia tale nodra bula na yakavi edai, na mataka edai. Oti na lesoni qo na qai kacivi iko, solia vei iko dua na chance. Vei keda kece na dau mai vakaitavi. Vakaimeni mada ga i cake. Tavi ka tiko, maroroya tiko mai na savasava ni Kalou. Tavi maroroya na savasava ni Kalou. Kalou savasava na Kalou qo. Sa holy God. Na imatai ni Cesalonaika wase 4 tikina e 8. Ka tu vaqo na vosa ni Kalou. O koya sa cata qo. E kakua ni dau cata me tukuni vei iko ni o maroroya na savasava. Baleta na Kalou iko qarava o koya e Kalou savasava. Ko koya e meni mada i cake. Io sa, ai, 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 ai. Ko e dua sa cata qo, sa sega ni qai cata tiko na tamata, sa cata tiko na Kalou, ko e solia mai na nona Yalo Tabu. Keda na vuvale, raici mada ga mai vakavinaka. Maroroya na savasava ni Kalou. Iko na sega ni bosoko vata. Sega ni o gunu tu ga mai. Kakase tu ga mai na loma ni macawa, lako mai cake qo, mai taura na mic. Sa va, na savasava sega ni lagati, o koya e bulataki. Sega ni rawa ni o vakavereverea tu ga mai loma ni macawa, lako mai loma qo mai. E kaya na Kalou, e kaya na Kalou, na ka e kaya na Kalou me matata rawa vei iko ni bera mai tu cake. Me bulataki. Me bulataki, me bulataki, me bulataki, me bulataki. Tavi kau sama, bulataki. Kua ni lagata wale ga, kua ni vunautaka wale ga, kua ni meketaka wale ga. Bulataka. Ni bera ni kauti Ivi mai vei Atama na Kalou, a ceguvi koya rawa vua na Yalo Tabu ni Kalou. E sega ni bibi vua na Kalou ka tiko qori, sa mai bibi tiko vua na Kalou vua na ka e vakasinaiti tiko na lomamu. Ya na Yalo Tabu ni Kalou. Na order ni Kalou, kemuni na veiwekani, ya na separation. E so beka vei keda tiko qo, e so na nomu ilala ga e vakaberai iko tiko. So beka ga na vakarau ni veitalanoa. Thank you, Holy Ghost, for this. Either o kivi ga ena saqu mawi qo, ko qo. Au raica ke dua na agilosi. Au vakataroga na Yalo Tabu, na cava e cici mai kina qo? Tukuna o koya, sega, e vica na tabatamata ra tiko i keri, e vica na tamata ra tiko i ke. E dua na kasi e muria tiko na nodra kawa. Nikua dou na lesu nikua i vale, oti ga e vitu na siga mai qo, ni oti na veiqaravi qo, dou na raica na kacakaca bote levu na ka dou sega vakadua ni namaka. Some curses are gonna be broken today. So vei ira na nomu gone, luvemuni era tu mai vuravura, sa na cici mai loma. So beka vei ira na dui watimuni era tu i vuravura, sa ra na cici mai loma. Qo na kena season, au sa vakabauta tiko ni qo na gauna ni, tabu, sa gauna ni Yalo Tabu. Au sa siro sobu levu, sa varau cava. Sa vakasinaiti koya qo rawa, Atama rawa. Sa mai biuti koya e loma ni were. Baleta nanuma tiko, veiwekani, na vunikau tale ga e bula tiko. Na manumanu tale ga e bula tiko. O koya tale ga qo na ka bula. Koya kece qo e buli rau vata na Kalou. Na separation from creation qo. Koya e bulia na Kalou, koya qo e ceguva na Kalou. Ke bale na maka ni separation, na vakataotioti ni gauna qo na Yalo Tabu ni Kalou. Na ka na tawasi iko tani mai vua na veika kece tale e bulia na Kalou, ya na yalona sara ga vata kei koya. Ke bale qai rai tiko mai na Kalou, koya sa na sikinala tiko mai na beacon light ni yalona. Sa na waqa tiko mai vaqo. Sa na waqa tiko mai. Koya na rarama koya sega ni tabonaki rawa. Sa separate taki qo na creation mai na ka e buli kei na ka e ceguva. Koya na ka e ceguva sa mai tu e loma ni were. Na cava e buli kina na were? Na were na vanua mai veitata kina na Kalou vata kei na tamata. High five mada vei ka tiko e yasamu. Ni tiko na Yalo Tabu, na vanua qori na vanua e dau mai sotasota kina na Kalou vata kei na tamata. Sa mai yaco tale e loma ni were, sa qai rua tale na vunikau e basika tu kina. Dua na vunikau na kena vakaperitania na Vakatekivu wase 2 tikina 17. The tree of the knowledge of good and evil. Dua ya. Na Vakatekivu wase 3 sa qai lai basika kina the tree of life. Na taro qo, na cava rau biu vata tu ga kina na vunikau ni mate kei na vunikau ni bula? Why did God purposely put the same tree in one garden? High five vei ka tiko e yasamu. Tukuna vei koya, via taro vinaka toka ya. Qo na presentation. Rogoca vinaka. Vakatekivu wase 2 tikina 16. Qo na presentation. Ke bale e rua na knowledge qo, e ka bibi nomu kidava na kena present-taki e matamu. Baleta o rau rairai vata, rau rogorogo vata, rau boi vata. They all look similar, but the destiny, one is destruction, one is life. Rau biu vata tiko ga e dua na loma ni were, in the same garden, but one gives life and one gives death. Rogoca na presentation ni Setani, na Vakatekivu wase 3 tikina e 5. Kaya vaqo o koya, raica, Ivi, ko ni leqa, iko na kania, o na sega ni mate. Raici ka tiko e yasamu, o na kania, o na sega ni mate. Kena ikarua sa qai tukuna o koya, na gauna o na kania kina, o sa na qai tautauvata na Kalou. Awa. Sa raica na similarities but vast differences inside. Qo sara ga na veivakacalai sa tu ki loma. Kena ibalebale na gauna o kania kina, o yau, sa tekivu vei au oqo. O yau, niu na betika, au na qai vakataka na Kalou. Ia tou lesu vua na principle ni Yalo Tabu ni Kalou. Vakatekivu wase 2 tikina 16. Vaqo na Kalou vei Atama. Raica na kau kece tu i loma ni were oqo, kana kina. Cava na kena ibalebale? O Setani o koya e ofataka iko mo vagataka nomu kaukauwa vakatamata mo via vakataka kina na Kalou. Kena ibalebale o Setani ena vinakata o koya iko mo vagataka tu ga nomu vuku vakatamata, vagataka tu ga nomu kaukauwa vakatamata. Oti ga, oca ga, o give up. Ia o koya i sana oqo. Ni bera ni solia vua na vunikau me kana kina, sa cavuta oti o koya na vosa oqo. Tou ia tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou ka ucui kedatou. Cava na kena ibalebale? Kena ibalebale na nona lai vakavotavota o Atama vua na vunikau ya, e sega ni gadrevi kina e dua na nona kaukauwa, e sega ni gadrevi kina e dua na nona itutu. Ya na favor ni Kalou vei Atama. Koya oqo, iko gadreva na kaukauwa ni Kalou. Koya tiko i sana oqo, iko gadreva kina na kaukauwa vakatamata. High five, ka tiko sama. Na gauna oqo sa operate kina na kaukauwa vakatamata, o sa coka na veivakacalai i Setani. Dua na vunikau tiko, kerea mada ga tolu na cauravou. Solia vata ga vei au 10 minutes. Tolu na cauravou. Duri ke. Thank you, Holy Ghost. Dou sa qo, dou i loma qo. Vua na mata cake mada ga vaqo. E dua na vunikau tiko i loma ya na yacana o koya na tree of the knowledge of good and evil. Tukuna vaqo o Jisu, the moment you eat of it, you will die. Raici mai vakavinaka. This is the first time death was mentioned in the Bible. But death was not created by God. O keda na tamata da sega ni buli meda mate. Keda buli tu ga meda bula tawamudu. Na ka ga me present-taka o Setani, ni sa operate na knowledge vakatamata qo, e dua na ka sa na yacovi iko na mate. Lululu vei keda tiko, qo sega ni mate vakayago, ko e tevu na kemu ibe, ko e kacivaki, qo e dua tani tale na mataqali mate ko e cavuti tiko qo. Sa announce-taka rawa na Kalou. Adam, the moment you eat of this wrong knowledge, cavuta vata kei au knowledge. Raica na ka o kila tiko qori ni solia tiko vei iko na bula, se solia tiko vei iko na mate. Na ka sara ga o kila tiko qori. Rawa ni solia tiko vei iko na bula, se solia tiko vei iko na mate. Adam, the moment you eat of this, you will die. Qai lako mai o Setani qai tukuna vei Ivi, iko na sega ni mate, kania mada. Kena ibalebale qo, raica mai vakavinaka. Kila ni basika mai na mate ena yalava vakayalo, ena rairai tu vaka na bula. When you look at death in the realm of the flesh, ena rairai tu vaka na bula. Baleta o koya e marautaki kina na yalomu vata kei na yagomu. Ni basika mai na bula ena yalava vakayago, iko na cata, baleta iko deny-taka kina na self. Cavuta vata kei au death. Otioti ga na lesoni. Au vole ga qo vei vica na miniti. Tu lako mada ga na Jemesa wase 1 tikina e 13 kei na tikina e 15. Ka vaqo na vosa ni Kalou. Me kakua ni dua e beitaka na Kalou ni sa temaki, sa temaki koya ga na garogaro ca ni lomana. Dua, desire. Cavuta vata kei au desire. Ni sa kunekune na desire, koya vakasucuma koya na ivalavala ca. Cavuta vata kei au ivalavala ca. When sin is fully grown, death. Ko na death ko kaburaki mai ya e tolu mai na kena process. Koya qo, ko na intention of sin. Kunekune tiko na, tavi ka tiko sama, na cava dau tiko nomu vakasama? Na cava mada o dau grind-taka lo tiko i ke? Koya qo vuvale, qo na intention of sin. O vakawati tiko beka, o sa rai tale tiko vei dua na nauya, sa lako tiko kina nomu vakanananu. Tavi ka tiko na vakanananu qori na vakasucu dua na gauna. Qo na intention of sin. Ai, cava ka via vagagalu i loma? Qo na intention of sin. Koya qo na action of sin. Raici mai. Ni sa lai vakayacori na itovo qo, sa manifest mai. O kaya sa lai gunu, o kaya sa lai lasa. Io, na oqori a kunekunetaka mai ke dua na gauna. Tavi ka sama, qarauna na ka e kunekune tiko. Na dua na gauna ena basika mai. Da rawa ni dabe sara tiko ga vaqo. Sa vosa tiko vei iko o Setani. Na vanua oqo vaka sa rui balavu tiko. Tiko vakamalua, iko na bula kina na mataka edai. Na vanua oqo vaka e lauti au tiko, ni lauti iko e vinaka, vinaka cake me vosa vakadodonu vei iko na Kalou. E caka ga qai galuvi iko na Kalou. Raica, raica mai, raica mai. Ko na vosa ko cavuta o Jisu, na death. Ena iotioti ni level sara i cake, baleta oqo tale ga e dua na level ni bula. Cavuta vata kei au, intention of sin. Nomu vakanananu, oqo na action of sin. Raici mai. Ko oqo na bukete, ke bale na tagane tale ga e rawa ni bukete. Ni sa kune tiko na qavokavoka ni koya oqo na ivalavala ca, koya na vaqara koya e dua na vanua me lai vakacegu kina. Raici mai. Koya era taratara tu kina na valedanisi. Na valedanisi oqo na vanua ni vakasucu. Na kavaba oqori na vanua ni vakasucu. Na vanua ni kakase oqori na vanua ni vakasucu. Na vanua me sereki kina o koya e kunekunetaki tiko mai sana ya. Tavika tu sama na vale cava sa lai vakasucu mai tiko kina ko na gone ya. Expose taki sara ga ni ko Setani, expose taki. Expose taki sara ga ni ko me kilai. Iko raica tiko na valedanisi qori tiko qo, qori lai vakasucu tiko. Lai vakasucu. Vakasucu me ra kaila, oti ga ra lesu. After sin is something called death. Na death na gauna sa lai kunekune kina, me sa vakaluveni, me tsuma na ligamu. Me sa lai, sa vakasucu koya oqo, koya oqo sa mai susuga. I ke na vanua iko na vagataka kina nomu iyau, solia kina nomu gauna, o rawa ni volitaka kina nomu vakamau, na tamata ka na veiwekani kece ga o rawa ni kalowaca, mo rawa ni vakania na gone ko sa mai tuberi tiko i ke. Qo e dua tale tiko ga na yacana ena iVola Tabu. Na yacana koya na flesh. Tavika sama, this death is called flesh. Okay. Ratou sa vaqo kina. Sa tobo nikua, tobo, tobo sara ga nikua me matata. Tobo sara ga nikua me matata. Ko na flesh qo, koya tiko koya na imatai ni Joni wase 2, 15 kei na 17, au sa vakarau cava nikua. Hey, you can be here today. O rawa ni dagavi au vinaka tu mai. O sa operate tiko na flesh. Qo na mate qo. Veiwekani, qo tale ga e dua na mate vakayalo qo. I ke, raici mai. O complain taka na lolo, o complain taka na soli. Ka kece ga vakayalo o complain taka. Everything you complain about. Na ka kece vakavuravura o marautaka. Marautaka na lako na soqo, marautaka. Ka kece ga e tau kina na ketemu iko marautaka. Tavika sama, kevaka iko sa complain taka tu na ka vakayalo, iko sa flesh iko. So sara ga vei keda na smile tiko mai loma qo. Va amen tu ga ke biu yani dua na icolacola. O keda sa davo kina. Ko ni flesh iko. A fai mada vei keda, tukuna ko ni flesh. Spirit mai, spirit mai, spirit mai. Spirit mai, me matata na toso. E caka ga vaqo na lolo, keimami 21 days toka keimami. Lai kana tiko iko i DMC. Tavi iko jam, nomu ivotavota ga ni DMC, ni cava na yabaki qo. Tolu sale, a vaqo, 5 more minutes, 5 more minutes. Lave cake. Intention of sin. Cavuta vata kei au, intention of sin. Na vanua oqo e vakanananutaki kina na ivalavala ca. Na vanua oqo e action taki kina na ivalavala ca. Raici mai. Na vanua oqo sa tekivu vakasusuga kina na ivalavala ca. Raici mai. Vuki mada mai vaqo Tulovo. I ke iko sa doudou kina mo coqa na ka vakalou. Na tamata vakayago e lialia vua na veika vakayalo ni Kalou. Matai ni Korinica wase 2 tikina e 14. Ni dua e speaking tongues vaqo, dredrevaka. Tavi iko jam, na cava o dredrevaka tiko, flesh iko. Are, are. Tavi iko jam, vakayalo mada mai. Laivi vuravura me vakavuravura, keitou tou vakayalo keitou. Laivi vuravura, laivi vuravura me tamasotaka na nona bisinisi. Keitou vakayalo mada dua na siga, dua na siga. Raici ka jam, one day, one day. Koya oqo ra veiwekani, au sa varau cava. Koya oqo sa tekivu deliberate na ka e cakava. Qai qiritaka, "Nau, iko sega ni tiko mai na zone." O vosota, e dua neitou mate. Sa na tekivu basika mai na page ni soli ulubale. Iko sega ni lolo tiko, sega, ratou tukuna mai valenibula au gastric tiko. Ato. Iko sega ni laurai tiko na zone. Sega, ba sa bati tukuni mai qo na ka ni family day. Tavi iko sa mo raica. Kevaka o sega ni cata mo ciqoma na ka, ko ni cata tale ga ni solia na ka. Toso tiko, toso tiko vakamalua. Lululu mada vei kemudou, rai mada i matana, iko flesh iko se spirit iko. Kaila mada vei Jisu, kaila mada. Raici mai, sa varau cava? Sa mai wase rua tale tu i ke. Sa cava? A wase rua tale. Separation. Spirit. Flesh. O Jona a cavuta na vosa oqo na English service. A yalo na Kalou. Koya e lotu vua. Vakayalo. Vakaidina. Karua ni Timoci wase 3 tikina e 5. Dou lako tani mai vei ira na mataqali tamata vaqo, kena vavalagi vaqo. Get out from this type of people who have a form of godliness, but they deny its power. Rawa vei koya me kua ni vakarairai noda lotu. Me ka dina. Vakila na draki ni sa veisau. Raici mai. So thank you, Holy Spirit. Flesh, soul, spirit. Dre noqu kote. Na tamata vakayago nona itokani vinaka o Setani. O Jisu tiko sara mai muria. Na gauna sa yaco kina na veivutuni. Again. Raici mai. Spirit, soul, body. O Setani sa tiko ke, lako tani ki dakuqu, Setani. Raici mai vakavinaka, dou vuki tale vaqo. Tamata vakayago, se mani vakacava nomu ribikitaki Setani, o Setani na muri tu ga yani. O ribikitaki vakacava, keidaru daru tauvata tiko. Se mani vakacava, sega. Lako tiko mai, lako mai ke, kedaru veimuri tiko. Baleta ni o vakayago tiko. E sega ni dua na prayer warrior, se dua na levu ni lolo e rawa ni vakabulai iko ni o vakayago tiko. Vuki. Na gauna ga o vakayalo kina, o Setani lako vakadua i muri. Tavai iko tiko, vakayalo mada me taluva kece na veika muri iko tiko. Dou vakasusuataki Jisu mada. Au taleitaka dua na ka e cavuta o Jisu. Dua na revelation biuta vei au na Kalou na vica na siga sa oti. Au kaci vakamada e loma ni vale qo. Vaimeni mada ga ke Kalou qo, Kalou dau veivosoti. Vaimeni sara i cake. Rogoci au mai vakavinaka. Na Kalou e rawa ni vosoti iko, ia nomu ivalavala ena muri iko. Nomu ivalavala na sega vakadua ni vosoti iko. Kevaka mo dua na ka cakava, o liaca wale ga, Taitusi wase 1 tikina e 16. Kena vakaperitania vaqo, these people confess me with their mouth, my Jesus. But their actions deny me. Nodra ivalavala wale ga e cakitaki au. Au dabe wale ga na mataka nikua. De dua beka iko sega ni kila ni ko sa mate tu vakayago. Au mai domoni, mate tu vakayalo. Au mai domoni Kalou ni kovi iko. Ko sa complain taka tiko na ka vakayalo, sa dua na sikinala qori. Yadra rawa mai. Bobo vata kei au, kerei iratou mada ga na matasere. Bobo mada ga vata kei au, everyone in this room, close your eyes with me. Vakila na draki ni veisau. Dua na revival levu vakarau carubi tiko qo. Vinakata na Kalou, set your house in order. Kivare voko shala da vrahati kezata. Lako tiko mada ga vakamalua na organ. Dua na draki vakalomalagi tiko na mataka edai. E vica na cauravou tiko qo. Qai lako tiko na vanua au sa coka tiko na yalomu na Yalo Tabu. Vica na marama tiko qo. Qai lako tiko na vanua au sa coka tiko na yalomu na Yalo Tabu. Sense the atmosphere this morning. Kede vrande de ko shala da vahata. Jokola da vrikende ria koda vrahata hazete. Sega ni se bera. Niu sa rogoca tiko na domo ni Kalou, se tiko na chance qori. Au tiko vakamalua na organ. I vei le 70 na tamata na gauna sara ga oqo sa tukia tiko na Yalo Tabu na yalomu. O iko oqori. O iko oqori. E vavala tiko na yalomu na gauna sara ga daru veitalanoa tiko kina oqo. O iko oqori. Kidavare ko shala davrahata. Jokola ribrehende re ko shata havaha. Ni laga tiko ga na italetale ni sere oqo. Da tu cake vata mada ga, keu kila ni vosa vei iko na Kalou na mataka edai. Keu kila ni vosa vei iko na Kalou, da tu cake vata mada ga na mataka nikua. Ga na mataka nikua. Laga tu ga na italetale ni sere oqo, biuta na vanua oqori. Biuta ga na vanua oqori. Gole sara mai vakatotolo i ra oqo me mai dua na noda masu vata. Na vale o matasere. Jisu me noqu. Jisu me noqu, sotavi au, sotavi au niu vakasaqaqara na iwali, na iwali ni leqa kece ga. Jisu, Jisu me noqu. Jisu me noqu. Sotavi au, sotavi au niu vakasaqaqara na iwali, na iwali ni leqa kece ga. Jisu, Jisu me noqu, Jisu, Jisu me noqu. Sotavi au, sotavi au niu vakasaqaqara na iwali, na iwali ni leqa kece ga. Noqu Jisu, Jisu me noqu, io Jisu, Jisu me noqu. Io, e sotavi au, sotavi au niu vakasaqaqara na iwali, na iwali ni leqa kece ga. Jisu, Jisu me noqu, io, Jisu me noqu. E sotavi au, sotavi au niu vakasaqaqara na iwali, na iwali ni leqa kece ga. Noqu Jisu, Jisu me noqu, io Jisu, Jisu me noqu, io e sotavi au. Kerei ira ga na italatala vata kei ira na qase, ra veimasulaki mada ga mai. Ra veimasulaki mada ga mai. Na iwali, na iwali ni leqa. Noqu Jisu, Jisu me noqu, io Jisu, Jisu me keda ga ni da cava na mataka edai. E vica tale era tiko i cake qo? Kemudou dodonu mo dou tiko i ra qo. O solia wale ga vei iko vica ga na sekodi. Sa lako tiko i loma na veimasulaki, sa lutu yaloqu na itukutuku. Sa biuta vei na Turaga, e vica ra dabe tiko i cake qo, ra via le 20 tiko. E dodonu me ra tiko i ra qo. Kevaka o kila dodonu mo tiko i ra qo, ni wili ga vakalima, biuta ga na vanua qori. Biuta ga na vanua o dabe tiko kina qori, siro sobu sara mai vakatotolo i ra qo. Ni bera ni da cava tale tiko na yakavi ena mataka vinaka edai. Qai vosa tiko yani, sa na yavavala tiko na yalomu. Veiciciyaki tiko na nomu vakasama. Sa na talairawarawa ga na ka e biuta na Turaga. I'm just gonna count to five. If you're there, you're supposed to be here. One, two, three, four, five. That's three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Vo tale 10. Dua, rua, tolu, va, lima, ono, vitu, walu, ciwa, 10, sa sivi. Vakasosomitaki ira mada ga. Mataka edai, mai, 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 siro mai vei Jisu. Mai. Mai. O se vaka sara tiko ga na vakavodo na gauna i Noa. Sa kacivaki tiko na itukutuku, era sega ni kila tiko na uca ni vakarau tau tiko. Mai. Io, kila ga ni o mai recommit-taka nomu bula vei Jisu Karisito. Laveta cake sara mada na ligamu i cake. Lave, lave, lave sara, lave ruarua na ligamu. Lave ruarua na ligamu. Me mai vakaiotaka tale na kemu isema, au kila ni sa yawa tiko mai vua na Turaga. Lave sara i cake, lave, lave, lave. Da vakamurimuri au mada ga na qaqa ni masu qo. Cavuta mada ga mai cake, Turaga Jisu. Au vakadinadinataka na nomuni vosa. Ni vakamacalataki sa qai rarama mai. Au vakatusa niu tamata bula druka, au tamata ivalavala ca. Au vakaio vei kemuni ni mai liutaki au. Na mai dabe, ni dabedabe ni veiliutaki kei na noqu bula. Au vakaio tale ga vei kemuni ni vosoti au. Ni mai liutaki au. Ena yaca i Jisu. Tamaqu, keimami sa cava i ke na mataka vinaka edai, keimami cava lesu ga vei kemuni. E nomuni ga na lagilagi, e nomuni ga na rokovi. Matata nomuni vosa, the preparation of the heart belongs to man, but the answer of the tongue is from the Lord. Na ka e basika ke nikua, o kemuni ga ni vakayacora. Moni rokovi na Kalou, bless-taki na nomuni tamata. Moni laveti, moni vakarokorokotaki tiko na Turaga, laveti tiko na yacamuni, Jisu na iVakabula. Vei kemudou kece mada ga na laveliga, raici mada ga mai. Gole mada ga mai vaqo, e sa qo, sa na mau iso beka ga na. Gole mada ga mai vaqo. So ga na counsellors, gole ga mai vaqo, e sa qo, sa na mai. Toso ga ni vaqori, toso ni vaqori. So ga na counsellors qori, vinaka vakalevu matasere. Nomuni